Karbi ningkan kimi mate Karbi Lokhimon Karcho ketalon asengkanvang ason thakthaksi 66 aphong Lokhimon Karcho ketalon mesen pen kepachun pon. Lasonsi Duarbagori MAC constituency keparlo lakha hini Dolamara Lokhimon Ashram Bapuram Tokbi arong riso ejang atum pen kedamtang Thangthang niphai sirkep arni kuru chingduk dam bangso ajai me kedeng lake pining chot lapu kalilo. Pining an ke ningkan kep an dolo. Lapen ke kedamtang Thangthang niphai sirkep arni riso ejang pen kuru chingduk ahut kurusar Lokhimon aranam aphan hirjume chohang dam ke patumi Karbi Anglong riso ejang atum lo kecharli ahut kemesenji aphan lapen Bharat adang an akheitin aphan ta arnam ahirjume hangpilo. Riso ejang akai kemesenji aphan lapen ke Karbi Anglong adang kedo-an aphan ta arnam ahirjume hangpilo. Soluk sodak kavedetji aphan lapen keso ke-un-e pen kejokji aphan ningkan isi angbong choklem me chodam meji aphan si kuru chingduk damlo lapen lason thakthaksi aningkanvang ta Dolamara Lokhimon Ashram Bapuram Tokbi arong riso ejang pen kuru chingduk dam bomji pusi maiphu Vinod Teron pen lamthe pachini pon. Tangte pherangke athengno alangli pen kaningje alam arju-ik sinang. Si pini nelitum labangso asai angdeng mate laso ajai mek kedeng pon abangke nelitum non penang asengkan chot pu kalilo. Labangke nelitum penang asengkan an abangke ningkan same ningkan kep kechoklo. Lasi pini labangso kuru chingduk pu laso asai angdeng kedeng pon abangke nelitum abangke pini ladak nelitum arong along dak ariso ejang atum keklem kedam lapen e-ok epran kemesen lapen lo kacharli kosonsi kepaphrang dun thekjima laso ahirjume kachohang arni lo. Lasi jasemet ke nelitum adap porphai baji throk pensi nelitum chenglo, baji throk pen nelitum dak dovan along chemanlo. Lason dak thaksi nelitum kuru along an palelo, hadak kuru along an pen puthot chevang pusi nelitum dak kangthir methek sitame piponlo, kangthir methek pidet pen nelitum ingkung kethom pen nelitum archo ponlo, archo pondet pen puthot nelitum dongjem adovan sitame nelitum hadak kurjem adovan sitame nelitum kadokave dak pini kechetong riso ejang an pen jengtoi jengni pen hadak an nelitum hirjume chohanglo, hadak pen det puthot nelitum ako Sokphe Anglong hadak sitame nelitum hadak an sitame palelo, hadak pen puthot lason dak thaksi nelitum Langkhangpi pu hadak sitame nelitum palelo. Lason dak thaksi non apor abangke nelitum kechoklo, non apor abangke nelitum la nelitum asai angdeng kechoklo, lasi non abangke nelitum kadokave pini dak kachetong ariso ejang an abang abangke non abangke choran chopruipo, lahenlo. Lapen neli jasemet Karbi Anglong arat atum aphan kipudun kangtung abangke lalo, je itum Karbi atum sitame kepaphrang dunji, kemesenji aphan un-an ke itum chethan chimum pon nangji. News report, Karbi Anglong Live.